Bormar Ruáingga bade uggwá sára ar kiyó nái. Allah, Allah, mazottu faní asé, faigottu baá asé. Allah, Ruáinggattu ekkán hestan nái. Allah, aijja 50 bosór dinor maze, Allah, Allah, benar ekkanor maze ar ustad Tulatuli huzuror sóbi deki Allah, sókor faní rái no farir. Rabbul Alamin. Allah, aijjar dinor maze añárar Allah, president bananor Maulana Saidullah sábe hoiye, aijjar dinor maze añárar házar házar lokkó lokkó maa boinaindore cóhid gorí félaiye. Añára mozlum, musafer, muhajer. Allah, añárattu boibálla sáya nái, dóribálla dóroni nái. Doriyar maze báci de huzur mozlum ól, musafer ól, muhajer ól. Allah, Allah, dorbaror maze hát tuli hañdi hañdi foriyad gorir. Allah, tui añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, maa baf, orori, ustad cagirid, zedukkún duniyaittú furai giyé goi, beggúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Hás gorí Bangladecor sorkar, gerami pablik, zonogon, radi duri, gorib guruba, zedún cóñço boro maiya morot Bangladecot asé, beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, Bangladecore dinottú dine develop gorí de, Allah. Allah, zamai ókkol dóurot beraito aile 3 din bade bor gorí. Aijja 9 bosór furai giyé goi Bangladecor sorkare. Allah, Bangladecor zonogone no hái no loi, sókore gúm no di, feçore bát no di, añárare dine raite sá sita gorédde, yíanore sóriya félai Bangladecor rizikore farok gorí de, Allah. Bangladecore cúnar Bangla banai de, Allah. Allah, Bangladec no óito bóli Ruáingga hótom ói zaito bóli. Rabbul Alamin, Bangladecore ezani Ruáingga forai no faribo. Allah, tui Bangladecore, Allah, cúnar Bangla banai de, Allah. Allah, bel uçé de, fidi de, bel gole de, Brazil foijjonto. Sára duniyar maze Ruáingga sára dec nái. Allah, Ruáinggattu bóle dec ó nái. Allah, dec sára Ruáingga ókkolor, Allah, zibonor gunáre maf gorí di Ruáinggare Arkanor girós banai de, Allah. Allah, Ruáinggare Arkanor girós banai de, Allah. Allah, duniyar sammain futu bilela gorí saile, Allah, duniyar maze Ruáingga bade uggwá sára ar kiyó nái. Allah, Allah, mazottu faní asé, faigottu baá asé. Allah, Ruáinggattu ekkán hestan nái. Allah, aijja 50 bosór dinor maze, Allah, Allah, benar ekkanor maze ar ustad Tulatuli huzuror sóbi deki, Allah, sókor faní rái no farir. Rabbul Alamin. Allah, aijjar dinor maze añárar Allah, president bananor Maulana Saidullah sábe hoiye, aijjar dinor maze añárar házar házar lokkó lokkó maa boinaindore cóhid gorí félaiye. Allah, añárar maa boin ókkolore rep goijje, añárar ulamaye keram ól, mastab ókkolore Allah, beci beci bekosur ziyólot di hári farai mari félaiye. Allah, añára sóijjo goijjí de, tui sóijjo no goris. Allah, tui bodola loiya hoddúr ne, Allah, tui añárare inor sóiyi bisar faibolla toufik de, Allah. Allah, Ruáinggar hókor maze Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, Ruáinggar hókor maze Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, Ruáingga ar hoddúr hañdi hañdi tákibo, Allah. Allah, Malaysiar ziyólanattú, Indonesiar ziyólanattú, India, Pakistan, Saudi Arabor ziyólanattú Ruáingga ókkole dhak marer. Allah, tui Rabbul Alamin. Allah, tui bout bosór baade Yakub alaihissalamore nizor fua Yusuf alaihissalamore dola gorí di faijjós. Allah, ze ze Ruáingga ókkol ze ze ziyólhanar maze bon asé, Allah, beggúnore tui, Allah, halas gorí de, Allah. gutáibolla zaga nái. Rabbul Alamin, Allah, Ruáingalla bóli Allah, duniyai tabah ói giyé goi. Honíkkare buzáile no buzé, Ruáinga bací boni giyé goi. Allah, baciye zen hañde de ín duniyai no buzé. Allah, Ruáingaye duniyare 10 bosór buzái zaiye, honíkka no buzé. Rabbul Alamin, Allah, tui Ruáingare ze ze kódiyóre, ze ze decót bana asé, beggúnore hálas gorí de, Allah. Rabbul Alamin, Allah, sar motto hozor mac aiyé de, Allah, duniyar manúic ókkol beggún nizor femili loi hozot zar. Allah, aijja 10 bosór ói giyé de Ruáinga hozot zai no farer. Allah, añárattún ekkán dec accíl, añára hozot zai giyélam. Allah, tui añárar, Allah, Ruáingar hók maze rasta kúli di. Allah, Ruáingare hozot zaibálla toufik de, Allah. Ó Rabbul Alamin, Baitullare dóliyore guná maf sailé, Allah, tui guná maf gorí dos bóli hoór. Allah, tui añárare Hajor Asgore cúma dibálla, Allah, Baitullare towaf goríbálla, Safa Marwat duñribálla, Allah, Arfat zai magibálla, Jabal Rahmot zaiyóre magibálla, Allah, tui Ruáingare cúzuk gorí de, Allah. Ruáingare hozor de umra goríbálla toufik de, Allah. Ó Rabbul Alamin, sára duniyar president ól, Allah, hákem ól, montiri ól, prodán montiri ól zedún asé, beggúnor dilor maze Ruáingar muhábbot foida gorí de, Allah. Ruáingalla báfa sinta goríbálla toufik de, Allah. Ruáingalla báfa sinta goré de neta ólor háyat sehétor maze borkot de, Allah. Hás gorí Bangladecor sorkar ól zetará, Allah, dine raite gúm no zar, sókore gúm no der, feçore bát no der. Allah, tarare Allah, matár sur zete zete háyat daraz gorí de, Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, añára kúzi no zanir, magi no zanir, hoi no zanir. Allah, tui añárare kúza sára, maga sára, Allah, tui añárare Arkanor giros banai de, Allah. Arkanolla mehénnot goré de báiyain ólor rizikore farot gorí de, Allah. Allah, tarar háyat sehétot borkot de, Allah. Tarare zoriya banai Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, Arkanor zominor tolai aiccí de ma baf. Arkanor koborstanot añárar ma bafe añárare dhak marer. Arkanor mosjid madrasaye dhak marer. Allah, Arkanor tolai aiccí de Kurane dhak marer. آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو، یہ قرآن کی عظمت مٹا جا رہا ہے۔ Allah, Arkanottú Kuran Corife dhak marer, mosjid madrasa, maktab, zana, morkoz ókkole dhak marer. Allah, Arkanor koborstanottú añárar baf maye dhak marer. Allah, tui añárar, Allah, Arkanot zai hobor ziyarot goríbolla añárare toufik de, Allah. Allah, tui añárare aijjar ettór mojlisor maze, Allah, lokkó lokkó manúic, eçé uggwá onókka abdal nekkar banda bandi táibo. Allah, edún mozlum ókkole hañdi hañdi foriyad gorí de, Allah, ó aijja tiraiccá gorom sóijjo gorí no farir. Allah, añárar mojlisore aijja kobul gorí lo, Allah. Allah, aijja añárar mojlisore kobul gorí, Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, aijja 25 Ogostor ahéri Ogos. Aijja ahéri 25 Ogos buli mone gorí, sámne bosór 25 Ogos Arkanot zai goríbolla toufik de, Allah. Allah, tui añárare kobor azab sára, jahannamor azab ttu basai raikko, Allah. Allah, añárare kobor azab sára, jahannamor azab ttu basai raikko, Allah. Allah, añárare jonnotor giros boni duniyattú zaibolla toufik de, Allah. Allah, añárare moribar somot لا إله إلا الله محمد رسول الله kalima corif fori fori duniyattú zaibolla toufik de, Allah. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.